Ymlaen, teg at O'Rwc. Si cef mae Hewitt yn dod allan. O'Rwc, o, mae'n cael ei dynnu lawr. Mae'r bel yng nghefn y rhwyd. A mae Caernarfon di mynd ar y blaen o fewn 3 munud. Cyflymder ffidel O'Rwc. Pa liw y cerdyn i Jamie King. Melyn ydy'r lliw. Mae'n dacl erchyll ar ffidel O'Rwc. Yn gyrhaeddodd o'r bel gyntaf. A di sgorio. I dy cofis ar y blaen. Gic yn ylchu fynd yn sydyn i Griff John. O'Rwc yn y canol. Bachgen ar fenthyg o Lerpwl. Edwards. Rob Hughes yn ergydio. O, mae'r golwr wedi gadael efyn drwy gorff. Camgymeriad erchyll gan Jamie King. Noson ni'n llefu sydd efo hyd yma. A gyda 10 munud ar y cloc. Mae Rob Hughes di dyblu mantais y cofis. Gosit i Rob Hughes. Tu mewn ma Noah Edwards. Opsiynau flaen. Ond yn sgwar mae Mwdimu sy'n camu mewn tuag at y cwrt Cosby. Groesiad i mewn tuag at y postyn pella. Mae'n taro traws mas Hughes. Dylio hwnna. Di fod yn drydedd o'r noson i'r cofis. Symudiad da. Groesiad wych i mewn tuag at y postyn pella. Dylio fod Tom mas Hughes. Wedi sgorio i gol gyntaf i'r cofis. Dacl gadarn yng nghanol y cae. Un arall wedyn ar Rob Hughes gan Delgado. A mae Braili'n cael ei ryddhau os y gyfla i Mynydd y Fflint dod yn ôl i mewn i'r gêm. Edwards y flaen y heibio. Edwards cyfla i Braili. O, mae methu'r targed. Di gwneud y gwaith caled. Nath o heibio i Edwards oedd yr ongl yn mynd yn dynach ac yn dynach. Dylefelia di gweithio Tyler French yn y gol. Goset bas i lwybr Mas Hughes mewn gyflymach na Delgado. Mae'n cael ei faglu mewn gic o'r smotin. Na Jack Delgado yn deud na tu allan i'r cwrt Cosby. Ddigwyddodd y drosedd. Ond y dyfarnwr Caernarfon Conor Fowler a y dyfarnwr Alex Livesey yn siŵr eu pethau. Rob Hughes yn erbyn Jamie King. Dwi'n gan os o dda yn y gol hyd yma. Hughes o'r hawdd a hynna. Y golwr yn mynd un ffordd, y bel yn mynd ffordd arall i gefn yr hwyd. Ail o'r noson i Rob Hughes, trydydd o'r noson i'r cofis. Goset allan i Esien. 19 munud o'r gêm yn weddill. Esien, cael ei groesiad mewn lawio, nag oedd. O, mae'r dyfarnwr yn deud fod yna drosedd. Oedd hwnna i weld yn y cwrt Cosby. Oedd hwnna yn y cwrt Cosby. Mae'r dyfarnwr Caernarfon di dweud na bod hi tu allan i'r cwrt Cosby. Goset ar gic rydd. Tuag at y postyn pella. Arbeniad mae'n disgu wedyn i Tom Mas Hughes i rwydo i gol gyntaf i'r cofis ers ymuno ar fenthyg o Gaer. Mynydd y Fflint dim yn delio efo cic rydd dan Goset. Mae Mas Hughes di rwydo 4edd gol o'r noson.